Gara bella questa è, lo corro io, lo corri te Adesso partiamo Via No, partiamo, sì, via, via Vi ho anche aspettato Oh, ma chi è andato prima? Scusate, ma voi vi immaginate una gara dove uno dà il via e gli altri Oh, ma si può partire? Ebrond, vado allora, eh, io bardo Oh, senti, se partiamo prima tu ti arrabbi Ciò, ho deciso che bardo io Questa qui è la gara rosa Scusate, le vostre madri vi hanno detto di stare zitti Perché vorrete disubbidire le vostre... Sentite, seconda partenza perché state facendo schifo Dai, oh, pronti? Eh, ma tu vai a scatti, scusa Questo andrà bene Perché sono da solo? No, ci sono Ok, tre, due, uno, via Via, via subito Mamma mia No, no, dai, fai veramente cagare Ma sto stavusando Fai veramente cagare Questa è la gara di Thanos Guardate com'è bello, HD Ma cos'è quel coso? Foto realismo Non è HD, non lo è Bellissimo È tipo un'opera d'arte Scusa, Anna, ti auguro di schiantarti Ma proprio Ma brutalmente Oh, senti, ma devo solo andare dritto Non è che posso schiantarmi Aspetta che ti sto per... Te Soca, soca To Sei un maialazzo Stremi, dici cosa ti è successo? Io sono andato giù e sono morto Ma pure io Cioè, a me l'avevo dimenticato Io l'ho già giù da prima Sempre importante avere persone scarse nella vita comunque C'ho il camion Grazie che troviamo Ma non hai detto cosa si vince se si è primi? Oh, ma ovviamente ragazzi Ma cosa me lo chiedi a fare? Oggi, speciale Oggi si vince Se qualcuno mi batte Arriva prima Maglietta suprema Che voi trovate sul sito www.lionvgf.it La prossima volta Che Chico parla Mentre io dico il nome del sito Io ti cago in bocca Adesso lo dice lui Dai www.lionvgf.it Se lo sbagliavi lo sai che era la fine No, no È impossibile sbagliarlo Ma proprio la fine Avevo paura per lui No Male Male Ma hai capito perché? Ma di brutto ho cambiato C'è un transatlantico E vi sto incornando Già da adesso Ma quello fa male Sto arrivando alla fine Non vedo niente io Sì, dimmi di più Dimmi di più Oh mio Dio Oh mio Dio Come sei esplosa No, no, ti freddo Questo pezzo Mi spieghi che è successo Quell'incrostazione Calcarea No, no È successo Bene, bene È successo Quell'incrostazione Vergognosa Guarda Di strecato Quell'imbecille Ma non ti ho neanche buttato giù Quella Quella macchia Umida E vergognosa Cioè ma ci infiliamo sotto E tu ci accendi come un fiammifero È vero Guarda È vero No, vabbè No, vabbè Ma hai rotto le balle Ma infatti come fai a farlo vedere? Mi sono carato in testa Stremi Sei una cagata che non voglio schiacciare Ok? Adesso ci voglio provare pur io Eh, provaci Dai, proviamo Adesso ci provo Vai Io non voglio essere ucciso Uno Quattro Uno No, no Ma come non è possibile Non si può fare Non si può passare Allora, purtroppo Non è bello Perché io voglio procedere oltre Ma mi fate cadere Perché siete scivolosi Ok È ora del piano Del patto Sì, va bene Va bene Vai a destra Tu vai a destra Ecco, Anna Tutti sulla destra Mi raccomando No, aspetta Sto provando Devo andare piano Piano A destra Giusto? Questa non è la sua Ma guarda Sono andato in giampocina Non è possibile No, ragazzi È colpa tua però Te l'avevano detto Destra Ok, ok Riproviamo questa volta Tutti a destra Facciamo una tregua Tregua Perché bisogna cambiare veicolo Tutti a destra Non è che si può stare Tutto il tempo così Non lo farei mai Io lo so già Sto provandoci Tu stai a destra Ok Abbiamo tutti a destra Mannaggia Teo Ma dai Ma mi fai paura No, no Dai, ma no Non si può andare Non riesco ad andare Cioè mi va storto da solo Ok Ma non è vero Ti giuro Ti giuro Perché c'è uno sprint Molto sagace Non è vero Ho capito Perché c'hai Il pilota automatico Per schiantare No, no Ascolta Ascolta Allora No, cosa c'è Cosa c'è Ascolta Allora Io ero sulla destra Ero buono Aspetta Un attimo Aspetta Che devo fare manovra Aspetta Fai un po' ridere Però non sono esploso Oh, non sono esploso Dai Lasci andare Dai Ma perché Ma perché Possiamo cambiare veicolo E smetterla di farci male Ma se allora tu sai Allora sei a sinistra Sto a sinistra Mi va bene a destra Sto a destra Ok Ma io capisco Perché c'è Thanos Qui con tutta la mano tesa Quindi ti puoi capito Esercitare la potenza Però smettila E poi è così fotorealistico Che mi coinvolge Mi stai ponendo troppo Vero È troppo uguale Anche da dietro Mamma mia Quanto mi fai schifo Eh, meno male No, so che cosa non è possibile Non è possibile No, no, anche io Non mi guardo più indietro Ok, sto passando anch'io Vai Godurioso Sì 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 Vai giù È un veicolo schifoso Sbarbone Che cos'hai preso Ok Sto cambiando Ecco qui Sto cambiando Mamma mia Mamma mia Ok Noi abbiamo il camion grosso Eh, ma io adesso ho l'autorampa Oh, non è più no No, non è possibile Guarda quello Guarda quello Guarda quello Guarda che pisello Che pisello Che sei Ma c'è uno Ci sono gli spriti Che pisello Tu sei Tu sei Thanos senza la barba Proprio Thanos sbarbato Pelato e sbarbato Non ha la barba Come no C'ha tutto quel mento ragrinzito Quella è la sua barba Ah, mi prego Eh, esuma Ligma balls Ma io sono caduta da sola Difficile, eh C'hai ragione Sì, perché è molto immanovrabile Cioè, non ero io Che facevo il cattivo Eh, quando ci sono le accelerazioni Ti gira da solo Sì, andava dove voleva Dai, dove siete Che vi devo fare del male E poi sto scendendo Ok, stress Sei un rutto umido Questo lo sai già, vero? Ah, ma sono pure lento Un rutto lento, umido Quelli lunghi Ecco Wow No, ti prego Fai il bravo Ti prego Ti prego Ma la roba è impossibile Guarda la rabbina proprio Eh sì E la sono ribaltatina Sei come la paletta Che raccoglie la pupù dei cani Ho perso una ruota però, eh In tutto ciò Riproviamo Dai, questa volta cercate di evitarmi Con capaglietà Adesso guarda Stissidiamo tutto Evitare no Perché te hanno ospitato potenza Di schiaccio proprio No, no, no Perché così non ci muoviamo più Ragazzi, ma siamo un casermone con le ruote Come fai a evitare? No, no Ci puoi riuscire Ecco Ma ci proviamo Chi era quello lì? Chi era? Ho provato Opla No Sì, sono vivo Sono vivo Sono vivo Sono vivo Sono vivo Ma meno per molto Aiutatemi Sto arrivando Sono in motostrada Aiutatemi Guarda, ti aiuto C'ho una ruota in meno Ma arrivo perché io non lascio mai Un amico in difficoltà Mi sta tremando le mani O la testa Tutto Aiutami Eccomi Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando anch'io Thanos mi sta schiacciando col piede Devi aiutarmi Ho perso un'altra ruota Aiutami Aiuto io Ho finito Ho perso di No Ma basta No Basta Io ho finito Non vivo Allora adesso Andiamo avanti con la Gabby Abbiamo cambiato due veicoli Sono passati sette minuti Poi ci scrivono Che cambiamo due veicoli In tutto il video Per colpa vostra Perché siete scarsi Che divertente Poi pa tua Che ti prendi bene con la rampa Ma tu hai detto cambiare veicoli E mi saboti Ananna l'ho fatta passare Questo cade da solo Perché è stupido Però ti ho visto che volevi No io non volevo frenare Io mi manca una ruota Non controllo dove vado Cioè sono un poverino Guardami Questa qui è la bugia definitiva Ma è vero che siamo una rampa Eh però Tu hai già cambiato macchina? No ma quello è girato Ti ho visto Ormai ho premuto la levetta Sì Sì No no Al bar Mi lasci stare Mi lasci stare Rimalte Wow Guarda che ti riprendiamo Oh no C'è una macchina Molto stravagante Ma bella Oh sì Macchina stravagante contro rampa È tipo quella lunga Mamma Vai giù No Guarda che non funziona con quella Adesso ti faccio puntare Adesso vediamo chi ride Vai giù Su Arrivò Basta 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 Oh Solletticami le palle Chico Solletticami le palle Ma perché Oh no Si vola via Ti salvo io Non è morto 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 Riproviamo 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 Perché io sono un giusto Perché io voglio quella maglietta Qualcuno se l'ha dimenticato Io la voglio Io sono un giusto Per cui io Vi do pari opportunità anche a voi Di quante ne ho io Ho visto che sei bravo Bene Ok Dai Vi sto aspettando Dove siete Ecco ne una Eccomi qua Eccomi qua E sto finito E sotto Ma dove sei finito Non ci sei Ok ok Riproviamo un'altra Adesso vi faccio vedere un trick Di quelli goduriosi Per cui vi schivo Vi schivo tutti uno dopo l'altro E vi umilio Ok sono pronto Allora io mi giro Perché io sono ancora col carreto Fa spesa che mi giro un attimo Ecco Se io quel peperino Non lo so Oh godurioso Sì Sì Dove è l'altra Ma dove ti ho lanciato Dai che guasta Oh No Anna fai cagare Anna Dai Anna Anna che brutto che sei Anna però Non è colpa mia È colpa di Cico Perché l'ho visto L'ho scanzato Era in mezzo alle palle Era in mezzo alle palle Vai ragazzi Io sono più morto Vai giù Ti odiano tutti Ti odiano Porca miseria Ma perché Che sei una borraccia Sei Sei una borraccia Sei proprio È una borraccia Brian dove sei U U Opa Un macaco Una Due Sì Goduria Dai Dai È finito il vostro tempo Delle mele È il tuo grido di battaglia Quello Ergoduria Dovete scriverlo nei commenti E adesso il maggiolino Tutto matto Questo qui è matto E Cico è ancora col camion Ma quello che schiva tutti Ragazzi I piedi di Thanos Mi calciano Io non riesco a sorpassare Vuoi leccare i piedi di Thanos Che schifo Che schifo Come Che piegono Che schifo Dai Stura Smettila Fai veramente Cagare Ok Ok Vioacei Tutti Tu mi hai fatto Ma Donald Pezzo Di Bastiano Si controlla Te lo giuro Io non volevo Ma Che schifo Di persona Poco buona Sei guardami Mi vergogno Di conoscerti Dimmi come fare Perché Non lo so Vai piano Facile No, ma è arrivato domani così Dove sono gli altri? Eccoli, il Maggiolino è tutto matto No, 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 no E mi sono pure ribaltato giù Va bene, riproviamo questa volta con aggressività però Un po' brutte queste macchine Ci sono, sto arrivando, mi sto proprio per spiaccicare sulla tua faccia Va bene, va bene, va bene Ti vedo che sto andando un po' pianino io Ti prego, eh Si No, no, no No, no È il Maggiolino Dov'è il Maggiolino? Lo voglio Fermalo, fermalo Sconfitto Ertitano Davide contro Golia Questa non è fisica, è impossibile Dai zitto te, perché ci sei te al volante Quindi cade più facile Ma c'è ancora con quella macchina? Per quanto mi riguarda ci rimarrà per sempre, guarda Ancora tu? Ma, scusa, ma come è possibile? Il piede proprio Basta, basta Ma ogni volta, la io mi ne ho buttato giù da Anna Io non posso vederlo Ascoltami bene Ascolta, hai rotto le balle Ma c'è Cico che ondeggia? Anna, Anna Hai rotto le balle Io non ti sono venuta addosso a posto Anna, hai rotto le balle Ok Mi stai facendo venire l'orticaria Ma tu vattene, ma cosa ci fai? Quest'altro, chi era sto altro? Ero io quello Quest'altro spermatozoo, guarda, veramente Ma tu non ti ho buttato giù, vero? No, adesso vediamo se arriva quell'altra rompiballe I piedi di titano si hanno rotto Tu hai rotto, scema Dove sei? Ti è scemo, sta finita di sotto Sono contento Ma vieni qui Mannaggia, volevo mangiarti Beh, invece no Ha preso l'autorazzo adesso È il momento delle mele No, no, l'autorazzo no Per me Adesso è il mio momento delle mele Dove sta quell'imbecille? Ho cambiato rampa Sì, ho preso la rampa, volevo dire Sì, adesso ho volibu Quell'autorazzo finisce un po' sulla luna Non sono contento che tu abbia cambiato Dovevi rimanere tutto il tempo con quella Per quanto mi riguarda Cioè, in verità non l'ho ancora cambiata Però sono nel procinto Qua, capito? Qua vicino Come sei nel procinto? Nel primo momento ti lo scrivo Sì, qui sei No, sono caduto Mannaggia, mannaggia Posso? Vado il fingo dietro Vado il fingo Vado il fingo Dai, se lo merita Ma che noi abbiamo quasi recuperato Se lo merita Se lo merita Colta macchina, che bello Dai, allora io sono dall'altra parte Io ti sfido a prendere il maggiolino Dai, dai Non mi prenderei mai Sto arrivando anch'io Ti vedo, ti vedo Non mettere il turbo Ti vedo, non mettere il turbo Vaffanbagno Sì, autorazzone Prendi questo Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Dove sei finito? Ho visto roba volare Eh sì, ero io Che bello Vai Cicco di nuovo Anna, mi stai facendo finire l'urticario Ogni volta che dici qualcosa Mi viene l'urticario Anna, datti una svegliata per favore Che non è possibile Tu vai a cagare Adesso si vola La combo che vola Sei pronto, ti ritiri il turbo Eh, devi volare No, non so Wow Ma dove l'hai spinto? L'hai spinto a me te Sì Ok, di nuovo Questa volta seriamente però Dai, basta Un po' di competizione Oh, ti pare godurioso Sono godurioso io Infatti non ho fatto neanche Dei bei momenti Ti prego Ti prego Sono maggiore Ma è cagare, ribaltati imbecile Eccone un'altra Dai, ma perché? Non mi piace Non voglio giocare più Però c'è Cicco è passato Non va bene Ma sai che sono passato anche io Perché non mi hai buttato giù? Sto tornando indietro Oh no, oh no Sto arrivando Io non sono veloce Eccolo Non sono veloce Dai Ho un problema con la rampa Non sale se non ha il turbo Non sale se non ha il turbo Che succede? Mannaggia, mannaggia, mannaggia Mannaggia Io l'ho tornato dietro per forza Si inceppa sta macchina Mannaggia, mannaggia Però, eh Mannaggia Ma lo sai che la mia non va più avanti? Mannaggia, mannaggia Che peccato Sono un po' bloccato No, per favore Non ti prego Non mi posso muovere Dai, vatti 5 È molto difficile questa gara Perché cado sempre anche io Questa cosa mi irrita a me Non mi piace Andiamo avanti È perché è molto stretta Dai, io adesso basta Adesso da questo momento in avanti Non mi fermerò Mai più per niente Ma non è vero Neanche se lo vedo Guarda Schiverò tutti Non vi colpirò più Vai Guarda, non c'è manco nessuno Eccoli Opla No, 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 no No, allora però dillo Che fai cagare Se ti hai fatto la legge Cioè, allora dillo Senza di te No, questo è gravissimo Adesso non ti voglio più Ti ho sostituito con una zucchina Porca miseria Guarda Non è vero Perché adesso che è tornato A me mi odi E stai sempre a fare comunella con lui Ma non è vero È vero Ma hai detto che ti faccia bene pure l'orticaria Ma mentre Cico non c'era Abbiamo palleggiato tantissimo io e te E adesso è tornato lui E mi hai mandato a me a cagare Non è giusto Ma non puoi sabotare con quello lì Scusami Tu mi hai sabotato Io Io stavo andando per le mie Come un camionista in autostrada Con Cico No, no Tu mi hai visto da lontano E mi hai puntato Ti ho visto No, tu hai girato Mi hai visto Taro Dai, adesso basta Adesso vi schivo proprio crudelmente Vi lascio con un palmo di naso Provateci Ma come se riesci No, no, no Sei troppo veloce Sei troppo veloce Questa manco ci prova a chiapparmi No, questo è un pezzo Ma non ti si vede Scusa, non ti si vede Ma come No, veramente Io ti ho visto Ma neanche io vi vedo comunque A voi È vero Perché tutto Siamo troppo veloci È tutto scassato Non so cosa dirvi ragazzi Cioè Fammi andare Io vado a destra Veramente Non ando a destra No, no, no È una gara dove si fa face to face Ma io non voglio Non me ne frega niente Face to face Ma arriviamo Ok, uno lo schiva Non voglio più un pino Ok, perfetto Adesso però ci stavo per prendere Allora la parte difficile di questa gara È non pigliarsi Perché è tutto sfarfallato Ci sono i colori Quindi non capisci niente Non si vede nulla Vi comprendo No, no Mettiamo tutti stupidi Vabbè io ti prendo così Non si può fare Va bene Ci ho provato Però Facciamo un testa a testa Finisci di sotto A bottaglia rusta Ma cosa sta No vedi No vedi Sempre a palleggiare No, no Posso usare il turbo Sì, spingi lui Vai No Vai Bravostre Bravissimo Chico Ligma balls Resta lì Se sei uomo Se sei uomo vero Che sta Via giù Sì, vado avanti Via uomo vero Va bene Va bene La gara si fa tosta Va bene Eh sì Va bene Non mi ero neanche reso conto Che fosse una gara A me sembra più un autoscontro Perché qualcuno di voi È bello l'autoscontro Qualcun di voi È un bimbo Un bimbo Piccolo Ok Ma Anche a te piacciono gli autoscontri Sei zitto A me non piaci tu Siamo per malosi Però gli autoscontri sì Gli autoscontri sì Ma tu no Io voglio la maglietta Ecco Allora prenditi sto primo posto Anna Ce la puoi fare Ma sei già passato di qui Di brutto Ma adesso ti faccio cadere col maggiolino Fammi cadere Fammi cadere Vai Fammi cadere Fammi cadere Fammi chi può Fammi cadere Dai bravo Bra Fammi cadere un po' di più Vai che te lo entro il nasone Sto scherzato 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 Ricomincia Vai gli autoscontri Abbiamo paura dei nasoni Sono belli gli autoscontri Do stai? Aspettami Aspettami con lo schermo più nero Guardi Neri Adesso arrivo subito Aspettami lì Eccolo lì Eccolo lì Dai proviamo Ti prende al motore Ecco qui No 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 Io ti devo buttare giù No in qualche modo lo farò Ok Ho casato tutti Tre come cavolo lo buttiamo giù No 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 Intanto è caduto Perché ci vuolà Sono caduto Sono caduto Adesso riproviamo Dai una chance per tutti Di avere una soddisfazione nella vita Ok Anna Sono pronta La prenderò questa soddisfazione nella vita Ecco perché non ti caga nessuno Perché sei rimbecillita Perché uno parla con te E tu non rispondi Ecco perché Prendi questo Ma se tu lo soggetto lo dici per ultimo Non è colpa mia E allora tu rispondi a priori Scema E certo Poi dici Io stavo parlando con Chico Perché hai risposto a te Intanto hai detto qualcosa E mo vai di sotto No Anche te Ti prego Forza Lasciaci passare Che siete dei user Tu cadi proprio Cadi Io ho preparato una trappola Di quelle serie Vai Chico fammi la trappola Eh Vai però Devi tornare Andietro Ok Vabbè Eccolo Altro chi era Cos'è successo Ah la vedo la trappola La vedo No no Sbram Oddio ti è volato un pezzo Mi è bagato il gioco Come è bagato il gioco Non vedo più niente Vedo la frutta No è ok adesso vedo Ecco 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 Ma cosa avete fatto La trappola non funziona Comunque Il nasone ha una potenza di fuoco Spaziale Ma spaziale Ma è gigante Eccolo qui un'altra volta Ma basta Ma scusate Vuoi andare avanti e vincere Tu mi volevi fare la trappola Sì ma non ha funzionato Io intanto mi vado a prendere il nasone Va bene Ma infatti andiamo tutti Prendi questo No ma perché io No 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 Lasciami passare Nella frutta Nella frutta No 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 Ti frego Dai Anna Vai giù Vai giù Sì Il bandolino Sì va dentro Vabbè sentite Io me ne vado avanti per la mia strada Mi avete stancato Ok Se qualcuno vuole provare a conquistare Questo primo posto Anna il momento è adesso mai più Ok È ovvio sto arrivando Già sei di sotto Tu non lo sai Anna sarebbe il caso Tu ti svegliassi Perché è la quinta volta Che te lo dico Che dici sempre Anna per ultimo Perché lo devo dire Anna Santa Maria Perché siamo in tre E tu parli sempre con Cico Ma non è vera questa cosa Ma ti frego Mi hai buttato giù venti volte Vedi Anna Sei E cambio macchia pure io Sei Non parli neanche quando ti sperono Anna Ma come sei messa male No io non voglio più parlarti Ma ti ripigli Che bello macchinino che c'hai No no estremamente offesa Ma ti ripigli brutta rintronata Che non sei altro Te sei rintronato Te sei rintronata Eppure vecchiotta No te sei rintronato Eppure vecchio No te sei vecchia No te sei vecchio C'è pure il naso grosso Posso darti una spinta Eh tu ce l'hai lungo Strei stai zitto Non spezzi Cosa C'è il naso lungo Anna Non è vero Di brutto è vero Porca miseria No Oh Cavattappi Eh Sveglia Ma chi è stato Ma che cattività No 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 Che bastiano guarda Io voglio investirti con la mia motoretta Ragazzi queste sono le ultime chance che avete per superarmi E io sono ancora primo Io ti sto provando Sto sul peso ragazzi Ho la moto Adesso ci penso Adesso ho il nasone Tu non ti salvi Non ti salvi Dai se ti scrivo con il nasone sei proprio perdente No te non passi No no dai Vabbè Vedi una cosa amichevole questa Lasciamoci andare Sabotatelo Vedo il nasone eh No Hai scrivato il nasone Però Anna non si fa così eh Non si fa Non fa niente Piuttosto mi sacrifico e volo pure io No perché così perdi Ora i nasoni sono due Strei stai zitto Nessuno ti sta cagando Dall'inizio del video che nessuno ti cagano Beh intanto arrivo comunque arrivo primo magari Povero Strei Vabbè no Strei Adesso quest'ultimo tempo del video è incentrato tutto su di te Va bene vai pure Oh wow mi sento felice Ok vai Che sfigato No sei un imbecilo Basta Che posti ho fatto fare Ok il video è finito Quindi Strei non conta niente neanche oggi Bene Ma un minuto Ci vediamo stasera In live Alle 19 sul sito Viola Mi raccomando non mancate Anna non c'è perché non ci piace No non c'è Anna Perché è stupida Per oggi ci fermiamo Mi raccomando Ricordatevi di venire Vi aspettiamo E Lion e la gang oduriosa Out Ciao